är vi inne i en halvintegrerad mobil. Det är en bil på under 7 meter. Det är en LMC 680 Liberty. Här har du absolut allt du treng när du vill jakta en brukmobil. Denna har enkla sänger bak. Den har senkesäng. Den har automatisk parabol. Den har riksdevantarne. Stack om finner du inn av bilen her. Selvfølgelig, ryggekamera er på plass. Da pluss radio. Teppet til gulvet. Dette er en komplett bil. Godt velholdt. Godt knappe 70 000 km. Du får kjøpe den for 570 000 på euro i dag.